Wngkha rangchak Tripura hasteo sal brum brumo kwrwngsa khe kwrwngsa jaga phekjaknai manwi manjakmani patimung. Swrang salo abo hai kheno Telamura thanani bising khopjak Hawaibari check post o Telamura thanani traffic ASI Indrajit Debbarma tei SI Bidyaswar Singha ni chaitokmung bai vehicle checking khai lahar kotoro SI 38Z1453 ni khungsa malkhungo mankha 150 kg sidi kwran. Koktwmao saimankha, sal brum brumo achukma hai kheno rangsal phungo bo ASI Indrajit Debbarma tei SI Bidyaswar Singha ni chaitokmung bai vehicle checking o achukjago hinwi. Agartala ni simi Telamura phaisingo khungsa malkhung kotoro manjakha 150 kg sidi kwran phungni 8:20 AM o. Telamura thanani Hawaibari check post o manjakha SR 38Z1453 ni khungsa malkhungo manjakha 150 kg sidi kwran. Malkhung mothornaini mung Rajesh Kumar. Koktwmano khna kheno thangwi sogwikha SDP Sunacharan Jamatia tei OC Gopal Deb. SDP Sunacharan Jamatia saka, hatio 5-6 lakh ni sai rang kwbang manmari nang tongo hinwi. Telamura ni simi chini koktwma thumnai Rahul Pal ni rohorjak koktwma. Bureau Report, Chini Koktwma. Teliamura ট্রাফিক ইউনিটের এএসআই ইন্দ্রজিৎ দেববর্মা এবং থানার বিদ্যেশ্বর সিনহা যখন ভেহিকেল চেকিং করছিল, একটা এসএমএল ভেহিকেল, যার নাম্বার হচ্ছে HR 38Z1453, এই নাম্বারের গাড়ি আগরতলা সাইড থেকে তেলিয়ামুড়া সাইডের দিকে আসছিল। এই গাড়িকে চেক করা হয়। চেক করার পর এখানে টোটাল 155 কেজি ড্রাই গাঞ্জা পাওয়া যায় এবং সঙ্গে সঙ্গে আমরা এই ড্রাইভারকে ডিটেইন করি। ড্রাইভারের নাম হচ্ছে রাজেশ কুমার, বাড়ি হচ্ছে হরিয়ানা। স্যার, কোন জায়গা থেকে এইগুলো লুট করা হয়েছে, এরকম কিছু জানা গেছে? এখনও ডিটেলস পাওয়া যায়নি, ইনভেস্টিগেশন করলে পাওয়া যাবে। এখন আমরা শুধুমাত্র আগরতলা সাইড থেকে তেলিয়ামুড়ার দিকে আসছি। স্যার, বাজার মূল্য কত হবে এখন? যার বাজার মূল্য, এখনকার বাজার মূল্য হবে প্রায় 4 লাখ থেকে 5 লাখের মধ্যে হবে।